Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 29 pan 32 ciang. Mihonpite a tam semsem ciangin Jesu in, "Hihte a gilo khangmite ahi hi. Amaute in limlamtang hong nget uh hangin Jonah lim lo ngal limtang amaute tungah kilak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Nineveh khuamite adingin Jonah lim a suah bangin Mihing Tapa zong hih khangmite adingin lim ahi ding hi. Thukhen ni ciangin leitaw lam gam kumpinu dingin hih khangmite mawhsakna thu a khen ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in Solomon pilna thu a ngai dingin leimong panin hong pai hi. En un, hih lai-ah Solomon sanga lianzaw mi khat a om hi. Thukhen ni ciangin Nineveh khuamite in tu-a khangmite langkhat ah dingin a mawhsak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Jonah thutangkona hangin a mawhna a kisik kik uh hi. Hih laitakah Jonah sangin a lianzaw mi khat a om hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.